Talatibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka unay umabuso, no di mo kaya ti mairubo. Tampok dito'y programa tayo. Talatibyan! Bayaw! Agbalbalsig kamot gayam. Ay, ipag. Ada ka di ibagam kanyak? Ay, busy kamot gayam, bayaw. Agpakpakaasi ako makan ka nga imanehong di kutsime. Tadabit mapan ko gatangan iji ilay. Ay, kasta ka di ipag. Alang ron. Urayan na ko ni Jibalayaw, tagpuli sa labi Ay, agyaman ak nga road, bayawal daw. Imaneho ka no di kotse ni ading mo, baby. Iso nga, nagpuli sa ko na. Si kamanan ti mangimaneho iti kotse na? Saan mo pa'y analpas di balbalsigam? Mabitla siguro mapan gumatang iti masapsapol da. Ituloy ko intun madamdama ti agbalsig bakit? Una, ngam una umutin di kabsat ko ngam ti trabahom dito'y balay. Bakit? Jak kayat nga dama ibagadag iti kakabsat mo kanyak. Iso nga noon niya mo't ipatrabaho da akat aramidag Pimanaw ngamin di asawa ni baby. Gaputaad da sa andaan nagkinaawatan. Ita, sikat agmanehaw iti kotse da. Bebe, amlata ka din. Tinapatag, makatulong nga kinawan ti sabali ang maibagada kanya. Ay, mapisina ko na. Nagbayag mo ten arumor iti dayta mo ni pagbebe. Sapay nagaduti na bate at trabaho ko di balay. Kita akman ti oras. Talo nga oras ko gaya man nga agur-uray. Ay, sa dinong iti... Ay, aday tama gaya man. Ison ti agturong diti nagparkingak. Ay, awan mo't imot na ginatang na. Anya nga iti inaramid na di tamol. Tapay ang nagbayag. Purayak latan. Ay na. Ay, agyaman nak. Nakapanganak mo langan, Rime. Apay, di nakapinakan ni baby akabsat ko? Talo nga oras yun ili. Saan nga rod? Nabisina na ka talaga ng ururay kan kwa na. Kat anya nga'y dagiti ginatang na ijay mall. May sa lipstick, kan sabon, pagpapudaw. Anya! Day talaang tinapan na ginagara ijay mall kat bimayag kayo iti talo nga oras. Ay, tsaka mo iti dadya kabsat mo. Kunak ano, mabiit kami lang. Tayo sumutimbaga na. Aglablabusan dadya baby. Isumit lagayam a pinanawan ti asawa na. Gapo iti kasjay nga ugali na. Naglay nga gibaon. Imbag kumamit no at datangdan mo anang imaneho iti kotse na. Baybayam ka din. Tinapatag, nakatulong akin kwa na. When angam nataktak ka iti trabaho. Ado pa'y timabalin mong aramidan dito balay. Di ka lata nagsasaw, bakit? Nasingpot ka ngamin unay ka. Iso analakada ka nga ibabaon. Ulitak manan nga ibaga bakit? Makibagay ka dagiti pamilyam. Tapno awan ti ibagbagada kanya. Nagaramidak iti kulungan ti manok. Sayang dagiti kayo. No maitambak la dita igit. Ay, haramidak laga na kulungan ti manok ko. Waldo! Ay, da kayo magayam, tatang. Wan barok. Adamat gayam ti aramidam. Uwintang, agar-aramidak iti kulungan ti manok. Apay, aday bagayaw? Kumaa, ngambisi kamat gayam. Bagayaw latan tatang. Anya nga minday jay aya? Imanihom kumajay tricycle may. Tadamapan ko gatangan ijay ilay. Mabalin ka day? Sige tatang. Ituloy ko intun madamdamat ti aramidag. Itulod kayo pa nga rod, iti papanan nyo. Ay na, agyamanak, barok. Nay, nakapulis ka manan, Waldo. Adda ka di manan papanan ni baby akabsat ko? Ni tatang ti masidig kanyak itay. Imanihok ka no ti tricycle data at dabiit gatangan na iji ilay. Angam ka sa nun jar aramidam akulungan ti manaw. Kaya ituloy ko intun sumang petak. Mala, mapan ka nga rodan. Ang mga nuur-urayan na kan ni tatang. Uwan bakit?
Tatang, kunak no iili ti papananta. Dito'y matpalutan. Juan Waldo, di mo ibagbaga ka ni Rimay nga anak ko ang makipalpaluta. Anya? Agungat dayjay no maamuan na ang makipalpaluta. Limad lang tiyo umay ko ditoy. Ano nga ro din, tatang? Panawan kan dito'y palutan. Tadupay ti aramidag iji balay. Ay, di ka pumanaw. Awan ti pagluganak nga agawid no panawanak. Nagsubliak lang, tatang. Panagkunak, mabayag ka pa dito'y palutan. Ay, saan? Urayan na Juan Waldo. Dito'y tan nga agmalmalaw. Anya? Kunak man no itulod mo laang ni tatang ijay ile. Ngam apay arabi imot na nagawid kayo. Bakit? Langampay tinabambanog. Anya ka di ayati inaramid ni tatang ijay ile. Ha? Ay, kwa. Dalaki na sarita na nga mamuna, bakit? Anya? Nakisarita laang ngam nadanon nyo ti rabi eh. Ay, huwin bakit? Makabanog magamit aguray aging gatrabi. Diyak pa'y naituloy ti aramidak akulungan ti manok. Ay, una yan day to'y apa ng singada kan kawaldo. Imbag kumamit ano sukatan da ti bambanog mo. Bye-bye amlatan, nga oray di da sukatan ti banog ko. Tinapatag, makatulong ak kadakwada. Tanda niya akong nalpas dito aramidak akulungan ti manok. Nalpas ko kumaday tuyin, no di naksiningan ni katugang at edi kalman. Nagmalmalam kami kit din iji palutan. Bayawan daw! Woo! Eh, sika magayam, bayaw Jujaw! Wen, bayaw! Oh, busy ka maggayam. Ay, huwin. Agar-aramid ak iti kulungan ti manok. Apay, aday bagam? Dako mabayaw, busy ka mat. Di bagam latan. Anya nga minday ta? Saan ka di nga mong tagpukis bayaw? Ay, huwin bayaw. Amaw. Ay nga saan ako na nga expired. Apay na damag mo? Ipapukis ko kuma dagiti talo aputot ko bayaw. Anya? Nagpuskol nga minan dagiti buok da. Nagninaman nga min ti bayat ti pukis si Ili. Iso si kalaangan ti mang pukis ka dagiti talo aputot ko bayaw. Ha? Oh, mabalin ka di bayaw. Ita ko man, tada papanan mi nga agaama. Sige, ituloy ko. Ito madamdama ti raramidag. Mabait lang nga raw. Inakalaan di kartib apag pukpukis ka. Nay, apay day takartib apag pukis. Asino ti pukisam Waldo? Dagiti putot ni Bayaw Jujo. Mapanak iji balay data pukisak dagiti ka anakam. Kasanon jar aramida makulungan ti manaw? Ituloy ko to ay ton madamdama. Ay, una yan. Di mo matlamalmalpasan ter aramidam. Gapo iti panang singadakan ka. Bye-bye amlata ka din. Tinapatag makatulong ak. Kinawan ti maibagbagada kanyak ana ikamang. Bakit? Ay, nagsingpot ka talaga, Waldo. Day talangan ti mabalin ko ang maitulong iti pamilyam. Awan mati kinabaknang ko ang maitulong ko kadakwada. Iso nga anusa kon no anya ti ipatrabaho da kanyak. Diyas kay, nabanog ako. Kunak no talo lang ti pukisa ko. Piton tinalpas ko a pinukisan. Sakso man mo din. Anda pa'y 5 anak kapila kakabagyan ni Bakit. Wapo Kanya katan tiyaramida. Mabisina ko. Di nakmut ikanan iti meriendak ni Bayaw Jujaw. Ay, Nakatugaw mo talatan ay jisango ti balay da. Uncle! Siya kung ti sumaro na po kisam! Wayne, mabit lang! Di ka giino na, tapukisan ka amin! Ay, just kay, kabalak pa yung tapukisan amin, ida. Oh, apay nga itakala ang asumangpat. Maluman. Agsapa itay napan ka nagpukis. Ne, mulmulagatan nakmatlatan, Waldo. Apay? Diyak kabala ng tiyagsaw, bakit? Anya! Kaya't kung tiyagida dito isupa. Ay na. Nagida ka mat ngagpaysaon. Ay na. Ay na, langampay tinabambanog. Talo laang mat nga ubing ti pinukisam. Anya talo. May sa dosina ti pinukisa nga ubing. Anya! Kakabagyam amin, ida. Ay kating kapay nga rod mga na. Nakaluto akon. Mabisin ang kanusaan ka amangan. Ay,
nagurukan ti asawa. Kaasimot ang mabambanno. Tatang, di kay mat unay umabuso Mabambannog mat ni Waldo ala ka ikaw. Kasta unay abannog na di kalman. Saan matunay, Reme? Ay natatang amok ti ugali ti asawa. Isoan ako nakadi kay umabuso iti kinasingpet na. Ha? Daytoy titandaanan nyo apagsasao ako na. Di ka unay umabuso, no di mo kayat ti mairubaw. Anya? Nasingpet ngagpaiso ti asawa, tatang. Ngem no iso ti makapungtaw. Ha, jakto malapdan. Oo, adulamin day tanga ibagbagam, Reme. Jakto pa'y nakita nagreklamo ni Waldaw. Kaluto kan ba kahit? Dandanin lakay. Mabiitan daytoy ang malutaw. Sayot nga rin ni mabisi na kaon. 5 siguro a minutos na lutaw. Rimay, Waldaw. Ay simura kaklatan dito'y balayaw. Gaputan na kalukat matiri daw. Nanang, ayos lang. Adda ka di ibagayaw. Ay, agpatulong ako makan ni Waldaw. Mapan na kumabagkatan jay linabaak ijay karayan. Naglaba kayo iji karayan, nanang? Wen, Waldaw. Ay, nagadong aming jay linabaak. Iso ajak mat maimot amin. Awan mat ngarod ni tatang yaw kan dagiti kakapsat yaw. Mada siguro na pananda. Sige, nanang. Mangaldawak labiit. Ay madamdamakan ton amangal daw. Ay bagkatem labiit jay linabaak ayawid ijay balay may. Ay saan kamot kat nga agbayag? Sige nga rin, nanang. Pag iso, malutluto dyan si Dain may. Ala, mapankalatan, taurayin ka amangan lakay. Sige, bakit? Ala, mapantay nga rin, nanang. Kunak man nun nalpas kayon ang naglaba. Ay, talupay mit abat siya ti gaw-gawan nyo alupot, nanang. Ay, win nga rod, baraw. Ay nalipatak nga dapay gayam gawgawak. Ay tulungan nakmankit day tapno malpasan. Anya? Sana balay. Talupot mimot lang kan ni tatang yun agita. Rugyan tante agigaw-gaw dito'y karayan. Waldaw. Sige, nanang. Kung ako may kulay, imutin na kiti dinabaan nyo. Dapo tayo sumutin bagayo itay. Gaya, dapay talo abat siya, asana nagawgawan. Ay, pasensya kan Waldo Tulungan na ko. Tapno darasta amalpas. At dahil nanang, naibunag ko amin ang dagiti linabaan nyo dito'y balayaw. Ay, agyaman akbarok. Ay, agawid ak nga ro din, nanang. Abangan urayan na ko ni Remy. Ay, mabit lang barok. Apay, nanang. Ay, kadwa nakpay man nga agibalay-bay. Anya? Nagadudag ito nga ibalaybay, nanang. Agtayo kan ti panagkita, kapoy ti nakaro abisain. Mabit lang dito nga ibalay-bay, barok. Ay, manuwal daw. Nasaya ata da kagayam ditoy. Ay, apay ka di ipag. Imanehom ko madya kotse. Adabit mapan ko gatangan iji ili. Anya? Ay, siyak pa'y ti una atulungan, Waldaw. Agibalay-bay tapay. Puro Diyos. Waldaw! Mapanak ko maijay balayaw. Namada ka matgayam dito'y paraangan. Imanihom jay tricycle may. Tamapan tamanan ijay ilay. Gigidan kayo matin, amang ibaon kanyak. Diyak pa'y nangan, kit maulaw ako ni tibisain. Di ka madanagan bayaw. Pakanang kanton ijay mall apapananta. Ay. Shakti mo na nga itulod ni Waldaw. Baby, napatag jay papanak. Ay, aguray kayo man. Siyak pa ititulungan ni Waldaw nga agibalay-bay itilupaw. Anyamot ni nanangan. Apay ang nagpukaw kamatan, Waldaw. Buisit! Naglaing kayo nga gibaon. Hindi yung pa'y panunutay nun ang anak ko nunusaan. Ay! Imbundaris mo matanda giti kalablaba alupot, Waldaw. Urang pa'y dayta. Ay! Tara kamin dagito. Dan- Tigbap! Kuan daw, isungay masitagan. Ay, adawam ti asawam. Reme! Day tuyan di ibagbagak apagsasao tatang. Di ka unay umabuso, no di mo kayat ti mairubaw. Nakaro kayon. Paglablabos kayon. Aramidin dakmutan abagan.
Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di kaunay umabuso, no di mo kaya ti mairubo. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti mat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.